Tumanyibuna gati ya wali bakuligiye birogo by'oburayane kurwase county ya Kisii nigo bayicyanire enchera abanasiyasa gete bagenderete kubatumya basaye asokonyara gotandura na gochweria masakarabo chiposta gose chibana echo bagete chinsemo au nenchera yemo yowe yakere ekoko ni gabara ya uchinga kechibagi keriga kore kina kogania basaye gotanja gutume kwa asogotandura chiposta chiaboro botyuru asenchira yobikirano Amatuko emeronge 55 limo oka atigaire mega yobochori obonene gokorekana abo ase abakuboria ebirogo ao bagenderete kweroberia elio gochikoba ababui abakuboria ebirogo ao imeye county ya Kisii nigo bono be murunganirie mega y'abantu batamanyekaini gutandura amasakarabo gose chiposters ayo abekire ase chinsemo ao mbarabare ne chipara the challenge as candidates yokubika chiposta chao chibana chao kwanyoro muntu ndocha eregasi ya no gutandura eita orete chao beka kurugoro ngo chiko request candidates chitokori chikora twensi onye kwa nyorire ngo iyo mino na begete posta yae beke yage nsemo na mashabiki aya itogose abakichikura onye to anje ti amasi gose to anje ti candidate X aya tigato gutandure posta ya nyetigebe serigo eketare tiso mutinyo nane ochoro murayu tagete amangana twachakire korra goeta nari ngabantu bachakire gutandura chiposta chi abantu bande amaneji bana nare koboria serikali amachikabe ku achieto naenda machika ya koregasi esababu chibane chine chiposta chikorrekana igaiga chine chibesa chitumegete koros. It is very bad and very painful ekero tumia chibesa omuntu ndero manyagocha o abantu getabariri bachi gutandura chibane echo bachi gusamba gose bachi kurusi chiposta aina amagosa manene na ndengo bakurira bari bakora mangana iyo oisoko bwatu egesibongera ororo takeri gosibwa abantu baminto nko basaba muntu nde bwiens okorro gutandura posta mwake na ene bichayoka ebicheyo tomera na ene orio manyene posta adiri nere abamenyi bo mu cyobosongo na baruboni go bagikeirie egekorekyo na gusaba amaskani kobekwa gutia ase abakuboria ebirogebyo echanda twarure menge n'abantu bagutandura amasakara y'abantu bakubichuko uko bateye abantu baminto tiga amasakara y'abantu basike onye tutageti umuntu mutige genda Kinga kiechyo nigo abarayabo basabire abasayi gutatume kwa bobe ase kinga kiechi cyobochori Kakore siasa yomarembe tutumeka n'abana siasa gwakanu kogerera umwana siasa onde gusokomorwani siasa ngojere nande ngwetere no bugima bagenderere tochoro murayo bwata agenda ubwate enkorengia oranyare go change mo especially ward yaito yanyakwa korweke gwange kama wachechi ekende abagusito itenire igo tokana nebitina anya no bosene dobonko bori at the end of the day no mogusio koira anya no bo MCA at the end of the day no mugusi okoira anya no mugavana at the end of the day no mugusi okoira tikatokore chikura chomorembe na inde tusikane asabantu bari tokobori chikura na toje torwane bakamambi kene nkeyo omurayere goika chorwe Ginko reporter ya Egetaseni Kiandizi TV Elitaliane Mildred Momanyi